Í dag ætla ég að nýta flugu sem að er fastagestur í boxum hjá silungsveiði mönnum og konum á Íslandi. Hönnuð á nýtt af Sigurði Pálssyni heitnum sem að hannaði meðal annars flæðamúsina og aðrar öflugar flugur. Þetta er fluga sem að heitir Dýrbítur og við ætlum að nýta hann svartan í dag. Krókunni sem ég nota er frá Arex og heitir MS-110, þetta er stærð nummer 8. Og kúlan sem ég hef búin að koma fyrir á króknum er 4mm tungsten kúla. Þetta á að sökva. Við byrjum á að festa þráðinn. Þessi fluga er ekki svo flókin í nýtingu. Það eru nokkar atriði sem er svona ágætt að hafa í huga. Skottið er úr marabú, svörtum marabú. Marabú er, eins og þið líklega vitið, mjög lifandi efni og er notað í ýmsar þekktar straumflugur, meðal annars noblerinn. Festið hann niður alveg að kúlunni svo að búkurinn haldið svona þokkalega jafn. Svona. Nú í þessari flugu, í skottinu á þessari flugu, er smá diskó eins og í noblernum. Og ég reyni yfirleitt að hafa það í svipuðum lit og búkurinn, þar að segja afturbúkurinn. Og í þessari flugu verður hann úr silfurlituð tinsel. Og ég ætla að nota þetta hérna efni í skottið. Þetta er frá framleiðenda sem heitir Frötin og efni frá honum er farið að sjást í mörgum betri veiði verslunum hér í Reykjavík að minnsta kosti og skemmtilegt efni, alveg sprelllifandi og glansar vel. Og ég tek eins og tvo þræði úr, festi á niður á nærhliðinni, byrja þar, nokkra vafninga. Færi það svo yfir á hliðina sem að snýr frá mér. Reyni svona að stilla þeim upp þannig að þeir lendi á sikkur hliðinni en sjálfsagt breytið ekki nokkru einasta máli. Lengdin á þráðunum er cirka jafnlangt og skotið. Lítur þetta svona út. Nú, næsta efni sem ég hnýti í er silfurtinsel. Þetta er svona busti. Þægilegt efni að vinna með. Klippi nokkra sentimetra af. Nýti niður. Nú, hlutfullin á milli afturbúk og frambúks er svona að segja. Það er svona cirka 50-50. Það segja helmingur tinsel og helmingurinn er þá svartur. Svona. Nú, næsta efni sem ég nýti inn í þessa flugu eru gúmmílappir.
ósköp venjulegar svartar gúmmílappir sem að fást í langflestum veiðiverslum. Ég ekki viss að þessi flugur hafi upphaflega verið nýtt með þessi löppum en þær gefa henni svona aukið líf. Og þarf að nýta þessa lappir á krókin með ýmsum aðferðum. Mér finnst ágætt að gera það á svipaðan hátt og ég festi tinselið, þar að segja að byrja að festa bútinn á nærhliðina, mína hlið, tryggja þá með nokkrum vafningum og færi sig hinn legginn yfir, festi hann niður sig. Svona, tryggjum þetta vel. Nú frambúkurinn hjá mér verður úr dubbi. Einhvers konar svart dubb dugar, þetta er íkornin svartur. Það má nota svart sennil eða í rauninni hvað sem er. Og Mila finnur aðeins að þælast fyrir. Ég reyni bara að lifa með því. Nú eins og áður þá setji lítið í einu og bæti það bara auð. Það er auðveldara að bæta viðheldurinn að taka í burtu, svona dubb. Ég reyni að hafa frambúkin svona nokkurn veginn jafn breiðan og afturbúkin. Það er svona í rauninni það sem ég er að sækjast eftir. Svona. Nú þá komið að seinni skammtinum af gúmmílöpum. Festi það niður fyrir aftan kúluna og geri þá sama hátt og ég festi hinar. Reyni að stýra þeim þannig að þeir séu cirka á hliðinu á krónum. Svona, nú kræin í þessari flugu, ég er nokkuð vissum að uppalega hafa verið nýttur bara með fjöður, það er að segja hana eða hænu, hverju góður í slappinn fjöður eða eitthvað þannig, en ég ætla hins vegar að nýta hann úr svörtum songer, ég finnst það þægilega og það hefur svipuð áhrif. Það sem ég geri er að ég klippi nokkra sentimetra bút af songer efninu. Svo nota ég þessa gríðarlega óskilvirku en góða aðferða. Tek greiðu, venjulega hárgreiðu og reyni að þræða hárin á milli þannig að hárin koma út öðrum einn og skinnið hinum einn. Og það sem við ætlum að gera er að spinna kraga úr songir og þræðinum. Þá hefur þessi aðferð virkað ágætlega fyrir mig, en það eru til betri verkfæri og eflaust betri aðferð. Lítur þetta cirka svona út og aftekki glemmu úr svörstunni greini. Klemmi utan hárin.
lyfti úr greiðinni. Lítur þetta svona út. Svo tökum við löngu skerin okkar og kleypum skinnið frá. Líkilatrið að skilja eftir nokkra millimetra af, hvað er þetta, svona, af hárum sem standa út úr klemmunni svo að þráðurinn nái að grípa hárin. Þá er ekkert eftir nema að kljúfa þráðinn og þessi þráður er þannig að hann leggst flatur og við náum að kljúfa hann ef við snúum ofan á hann. Þá snúum við einfaldlega keflisheldunni í nokkar hringi og þangað til að þráðurinn leggst flatur á nálina. Og notum síðan nálina til að kljúfa þráðinn. Setjum klemmuna inn í þráðinn sem er klofinn. Tökum hana út. Ekki fullkomið en sleppur. Spinnum. Því næstu vefjum við þræðinum og búum til kraga og það er ágætt að bleita fingurna örlítið til að draga hárin aftur. Svo reynum við að stýra hárinu þannig að þið leggist aftur. Eins og ég segi þá eru alveg til betri aðferðir til þess að gera svona kraga, en þessi hefur dugað ágætlega fyrir mig og sé enga ástæða til að breyta þín þetta. Og lítið eftir. Á þessum tímapunkti er ágætt að nýta hnútinn. Finnst það helt að lakka þráðinn, setja einn dropa á þráðinn og nýta svo hnútinn. Svona, þá lítið eftir nema að stytta þessar gúmmílafir. Lengdin að þeim er cirka helmingurinn af skottinu. Tilbúin, svartur tilbítur eftir Sigurð Pálsson, klár og tilbúin í bóksið. Takk fyrir mig.